Assalamualaikum guys, kita COD barang ini nggak tahu isinya apa ya. Oh, sapu senar guys, semoga sesuai dengan deskripsi. Harganya murah saja, 31 sama ongkirnya. Kita buka gimana dalamnya. Guys, oke guys, sudah dibuka ini. Tidak mengecewakan guys. Ya murah sesuai dengan harga lah. Mantap. Mantap, bagus lah, nggak apa-apa. Mantap, terjaga.